Céilí bhfuil gwyn an seo ag an reachtas agus táid chun well, pizza bí all in isise dús agus an sin rockimiid arás ag damhsa agus ag aráníocht agus is chun é as nu. Well an achtas fear domhéin agus is tóca leathain ná just chun an ghilge úsáid agus is slí spríúil agus is féidir linn dul leis na célís agus na discos agus just ag úsáid an ghilge leis agus is tóca gur rud tábhachtach é sin chun Fergler, so Céilí ná an seo is thar Dún and all on not is fair. On shot is our lar. On shot is our lar. Dún and all on not is fair. Dún and all on not is fair. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na. Tush go made nÓgeagras on yeah agus belga agus piece of crack on piece of crack over rud is fiar faoi Ag bhfuil le ag labhraí Belga freisin, like daoine áiris. Well, daoine níos mó Nína Victoria ach daoine níos mó. Nás is fearlam an na áránaí, tá áirí bhád níos fearr, ceapan. Rud tú ag scrádál amach agus ag cail tú the gut, sé bhád níos fearr, bhád níos fearr. Ó sé, tá Bert Collín íl ag bucail amháin, sin tá, sin tá. Like níl five an seo. Rud is granver. Na choláiste eile mar ní raibh visigi an na damhsa ceart, so ba míid ag déanamh damhsa eile. Like go dtí an árán céine ach bhí míid ag déanamh rud difriúil go dtí sin ach ag feiceann sé ag measc suas ar fáil, agus bhí sé co-granver. Seán granver, yeah. An rud is fearlam faoi an artas ná tá de cairde ann agus being too serious, agus being cracked is really good. Yeah. Is bralum na ceol agus na Ceilí agus na damhsa.